Programa ne'e realiza husi WFP. Feto bonita ne'e tenke mosu husi livru tuir laran. Siap. Laran tenke mosu. Be, baibain ha'u-nia pai ko'alia hanesan ne'e. Hakarak hola modo fresku, ita tenke hadeer sedu para bá merkadu hola boot modo ne'ebé mak fresku. Ita hadeer terlambat, ita bá ne'e, ita hetan modo ne'ebé mak namlaik. Ema ida-idak iha nia karakter, no ita ema hotu-hotu espesiál. Wah. Buat ne'ebé importante maka nafatin hadame ita-nia an. Tanba imi mak futuru nasaun ida-ne'e nian, entaun tenke, buat ida, ita temi futuru, futuru, mas se ema ida-idak la kontribui ho kuidadu an, impaktu pozitivu ba iha nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e povu doben. Povu doben. Hili ha'u. Hili ita-boot hanesan prezidente. Se ita hakarak sai hanesan ita-nia hakarak, Do it now. Glow up from inside out. Let's start. Episódiu 12. Hello, girls and boys! Hahán saudavel no ezersísiu halo ita-nia isin perfeitu no mentál ne'ebé saudavel. Mai ita sai furak no atrativu hodi asiste podcast ida-ne'e. Liafuan májiku ba 142. Mai ita glow up from inside out. Hamutuk ho ha'u, Carla Neneli. No ha'u, Jelmafo, Astuka, Bestua, Lafaek, saida de'it, depende atu ko'alia, mai de'it, mai de'it. Tanba followers sira hatene. GM Mafo ne'e sé mak la hatene. So, welcome again. Bem-vindo, GM sira iha uma. No, bem-vindo mós ba ita-nia bainaka. Mas antes ida-ne'e. Ya, kalma, kalma lá. Tira só kalma lá, kalma lá, menina, agora, oh. Oh, ha'u nafatin. Sira asiste ne'e, viewer sira bá iha uma, sira la'o hela. Dala ruma mós hiking. Hiking hela, dala ruma iha bis laran hela ba foho karik, sira eskola, ai, pá, ai, ai, Carla bonita das Entaun, ita asiste ita-nia podcast ida-ne'e ho episódiu agora. Today's Glow Up Talk mak Oinsá glow up? Iya, la iha, basa liman de'it. Basa liman de'it. Oh, ita rona. Iya, iya, episódiu 12 ita ko'alia kona-ba Oinsá? Oinsá? Hadomi an. Maibé tenke glow up, maibé tenke glow up. Oke, bele, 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 bele. Episódiu 12 ne'e hadomi an. Ya, viewer sira oinsá? Oinsá glow up? Glow up ka lae? So, ita basa liman hodi simu ita-nia bainaka espesiál ba edisaun ikus. Ah, bainaka foun foin mai, langsung temi ita-nia edisaun ikus ne'e. Makanya ó mak ikus, ó mak ikus mai ha'u. Ha'u naran kompletu, Jaquel Raul Moreira Soares, ha'u naran bolu Raul. Husi munisípiu Ermera, agora daudaun hela iha Fatuhada. Eskola? Eskola iha, agora iha Universidade da Paz, ka UNPAZ. Semestre? Semester agora semester 2. Foti? Foti. La besi. Foti selu. Foti selu. Fakuldade Ekonomia. Ah, Fakuldade Ekonomia. Oke. Tuirmai, Carla. Ya. Ih, bonita. Di'ak. Di'ak, ha'u naran kompletu Yen Carvalho, naran bolu Yen, hela iha Aimutin. Entaun bele bolu Yan de'it. Asik. Eskola ne'ebé, eskola ne'ebé, eskola? Eskola Colégio São Miguel Arcanjo. Oke, oke, ita basa liman ba ita-nia bainaka espesiál. Ya, no basa liman ba ita hotu, viewer sira iha uma, tanba sei fiél asiste episódiu primeiru to'o iha 12. Nah, so maun Joel fó tiha ona spoiler uitoan. Katak edisaun ikus, oh, ne'e mai ha'u-nia sentimentu. Wow. Hamnasa, Oh, tadi sa tene. Ita sharing, ita share. Raul ho Yeyen yang sempre asiste ita-nia podcast husi episódiu primeiru to'o 11. Entaun ha'u tenke interroga. Haree hotu ka lae ka balu de'it ka? Haree hotu, só ke tópiku mak haluha ona. Tópiku haluha. Maibé tópiku ida-ne'e memang ha'u hanoin. Karik ita bahas ser humanu ne'e mak haluha tópiku. Lae. Lae, sorry, sorry. Tópiku. Iha tópiku ha'u gosta liu mak iha, se, forsa ka? Ah, body strong, body strong, body strong. Ida ko'alia kona-ba gym, sira-ne'e ka? Body goals tan mas. Durante target ona. Target ona, alin feto balu, sorry. Ita atu bá fatin ruma, ita presiza forsa loos ka lae? Loos. Atu halo atividade ruma presiza forsa foin. Ita bele halo. Satan nia bosok. Nia forsa. Fomos. Agora Yeyen. Ida saúde e higiene. Hamoos, hamoos. Hamoos, hamoos, hamoos. Maibé presiza hamoos. Labele haree fo'er to. Ya, labele fo'er to. Hamoos husi mensajen sira. Ai, mensajen sira. Ne'e klaru. Ne'e klaru, kenapa? Mezmu ho matan-been, mas. Oh, triste, back sound. Back sound dan gitu. Ladún be gosta haree fo'er ida. Tanba ne'e mak gosta loos tópiku ida hizia. Depois gosta de'it, gosta de'it, haruka alin sira mak hamoos ka? Balu ha'u mak hamoos sih, maibé yes, balu de'it. Balu de'it. Tapi kenapa tidak? Iya, ne'e, ita bele kartu ne'e, mana sana? Ya, ini ko'alia loos, ya. Biasa ha'u-nia alin mak hamoos sih. Oke. Hamoos sira-sira, maksudnya hamoos sira-sira. Hamoos kuartu. Ya, hamoos kuartu, maksudnya hamoos kuartu. Hamoos uma laran. Hamoos uma laran. Fase bikan sira-ne'e. Oke. Sira tan, fase bikan, fase apa? Te'in, halo modo sira-ne'e. Oh. Ya, halo barak, te'in. Sira kalan halo barak. Loos duni, loos duni, tanba be. Tanba uma pos lagi. Ya, ita ko'alia kona ohin be, ya, yang kan dia fase bikan, fase modo sira-ne'e. Ne'e importante loos, tanba sira selae. Ita asiste ona epizódiu 8 kali. 8. Oh, ne'e. Ha'u ho Clara to, bainaka Clara. Tanba momentu ne'e, ne'e tuur Clara, entaun, naran Clara. Nice. Ne'e, hatete ne'e, modo tenke fase momoos, fase modo ideál, mak dala hira, depois kuida liu ita-nia hahán. Sá nia dehan feto bonita ne'e tenke moos husi liur to'o laran. Ya. Laran mós tenke moos. Ne'e loos. Mas ba Yaya hanesan? Tenke bonita de'it husi liur ka, moos de'it husi isin de'it ka? Fuan mós tenke moos. Ih, mezmu nia halo moos, moos, tanba. Ya, moos, fuan moos, fuan tenke moos, moos kali, fuan tenke moos kali. Dehan Clara mak ko'alia loos. Ai, ne'e bele ka? Como ne'e bele ka, ko'alia de'it ka? Mas agora Raul ne'e gosta iha be sira de'it la ohin dehan halo isin forte gym to. Sin. Ko'alia kona-ba imi-nia realidade, imi-nia realidade. Além de hanesan asiste ona podcast, informasaun barak, imi-nia esperiénsia rasik kala, hanesan atu halo kona-ba oinsá atu glow up. Oinsá atu glow up ne'e, ita kuidadu iha hahán de'it. Oke. Oke. Wow. Baibain ne'e iha, ita ko'alia kona-ba hahán ne'e nutrisaun. Nutritivu. Nutrisaun i nutritivu. Baibain ita, dala barak ita haree joven agora ne'e, han liu naan mak barak. Loos. Oke. Dala ruma, dala barak ki'ikoan kuaze ita fó modo ba, sira soe tiha modo, sira buka naan de'it. Sosi sira-ne'e. Ne'e nutritivu la iha. Mas kalau baibain hanesan iha uma pai dehan, marunggi, marunggi hatene maun. Ha'u ko'alia marunggi. Ha'u, ha'u, ha'u. Ha'u. Lalu ha'u ko'alia marunggi. Ya, ha'u mak na'in marunggi. Oh, marunggi ne'e apa sih, ha'u? MC mak ne'e, host mak ne'e. Oke, alihkan, ha'u entrega. Terus, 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 terus. Bele. Tanba marunggi ne'e iha nutrisaun barak. Marunggi modo tahan sira-ne'e, tenke han barak para ita mós bele iha. Ah, ne'e han matak ka tasak? Tenke tasak. Oke, tenke tasak. Tenke tasak. Sé mak te'in? Ah, ita mak te'in rasik bele. Não, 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 mas sé mak te'in? Ido bayar ne'e husu kala. Ne'e Marco ka? Marco ne'e husu ne'e, ne'e, oh, nia mak, oh, oinsá fase modo ne'e. Oh, fase modo mak te'in kan? Keta nia mak te'in. Bele te'in. Bele te'in, ah? Bele, bele. Bele. Oke, ba, ya, yang rasik. Hanesan foin atu koko olahraga, maibé matan dukur. Entaun, nia esperiénsia ida-ne'ebé mak konsege duni. Target hakarak hanesan, konsege halo duni iha ka lae? Iha. Oke, ne'ebé? Olahraga. Olahraga tebes ne'e? Tebes. Oh, olahraga sira. Oh, bisikleta ka? La bisikleta, olahraga PUBG ka? Juga deh. Hanesan be? Maksudnya? Halimar PUBG de'it. Oh, kona-ba push up, push up. Sin. Hanesan dadeer-saan jam 5 hadeer mai, ne'e para olahraga. Iya, yang olahraga jam 5. Oh. Ne'e halo sira-sira, maksudnya ezersísiu sira-sira. Meditasaun ka, squat ka, push up ka? Squat, push up. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ya, pada wow, wow, wow. Wow, ya, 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 ya. Oke, além de ne'e, iha saida tan? Além de hadeer sedu iha tuku 5, halo buat sira-sira. Olahraga hotu, hotu reza. Reza. Oh. Ba, ne'e buka ne'e mes, Colégio São Guilherme. Oh my God, bro. Oke. Target ne'e sente hanesan to'o ona ka lae? Ese sentimentu, oh, sente. Jadi, ne'e to'o ona, ya, kan, kasi hakarak dehan duni tan. Beibeik. Hakarak beibeik. Hakarak duni tan. Duni. Entaun target ezersísiu ne'e ba saida nian? Halo, maksudnya olahraga dadeer-saan ne'e, iha jam 5 ne'e, iha ne'e target saida nian? Hakarak hetan body goals, isin, maksudnya, hakarak hetan mós. Konforme, konforme, ya, ya, ya. Maksudnya, hakarak hetan body goals, depois hanoin pozitivu sira, sin, kuandu ita halo ezersísiu sira-ne'e kan muda mós ita-nia mentalidade. Ya, sin, liuliu ita ko'alia iha ezersísiu. Ha'u la hatene imi-nia rua tebes asiste duni epizódiu ida ko'alia ezersísiu nian kala. Maun ida, maun Abai nia sharing kona-ba yoga. Ai, ha'u rekomenda loos tiha Ego ne'e di'ak. Ha'u mós foin daudauk, depois ha'u tuir tiha podcast sira-ne'e, ha'u hakarak sharing ha'u-nian. Ha'u tuir tiha Ego dala ida iha semana kotuk. Ya, ha'u-nian fali tarjetu iha ezersísiu ne'e, ha'u hakarak ha'u-nia mentál. Tanba iha yoga ne'e kan, maun bai sira la sala hatete dehan ita halo meditasaun, ita halo ita-nia, kuandu iha eskola ka servisu ka ita kan tuur, tuur tenke fokus hanesan ne'e, depois ruma tuur, hanesan ne'e, hakerek hanesan ne'e to. Tanba ita-nia ruin sira balu ladún, sira ta raan sirkula ladún di'ak. Entaun ba para. Iya, ha'u tuir tiha yoga ne'e, imajina, maun Joel. Dala ida de'it mós? Dala ida tuir yoga, dala ida ha'u-nia isin sei kole moras hanesan. Ne'e ha'u mós primeira vez tuir yoga, ne'e ha'u fila uma toba ne'e, ne'e sei pura-pura, sente sa ha'u hakarak atu, lakohi atu hadeer, mas se karik mak ha'u la hadeer, tanba ne'e kontinua, ne'e sei kontinua moras hela. Entaun ne'e, la buat ida, moras só tenke halo buat ruma, maksudnya, faz te bikan ka. Tenke book an nafatin, tenke book an nafatin. Oinsá atu halo saida mak bele atinje body goals. Body goals ne'e tergantung ita-nia atividade hotu. Ita toba mós tenke tuir oras, oras toba ne'e oinsá. Bee mós penting ita. Loos, toba tuir oras ne'e mós ita. Bee penting, mas rai de'it la hemu ida kan? Hemu, hemu. Oh, hemu. Hemu, hemu. Hemu baru bee hemu ita itu. Oke. Toba tuku hira? Esperiénsia agora, uluk ne'e toba tarde de'it, só ke agora tanba eskola, be, halo dala ruma toba jam 10 sih, mas. Ya, halo lumayan lah. Entaun agora toba sedu, eh? Ya, agora sedu liu jam 2, eh? Ne'e tarde ona. Ne'e tarde, ne'e tarde. Ya, masih. Toba tuku hira? Biasa kadang toba sedu, maibé baibain hadeer mak barak. Baibain hadeer mak barak. Ah, agora hadeer barak sih, sente hetan be. Ah, sente ba eskola ka, ba ne'e sente hanesan? Maksudnya impaktu di'ak ka lae? Halo diferensa, halo diferensa to. Kadang ba eskola matan dukur sih, só ke matéria tama be tahan de'it ona. Tahan de'it ona. Mas di'ak ka lae tuir Yeyen? Di'ak hela sih. Lae, labele. Ne'e ita hanesan investe buat la di'ak ba. Loloos ona di'ak ida, loloos ona di'ak ida, tebes. Ne'e ha'u ita tenke totál be, mínimu tenke iha oras 7, oras 7 ba leten ne'e. Oras 7 mínimu, másimu bele to'o oras 8, oras 9. Kuandu ita bá fali oras 10, oras ne'e, ne'e ita hadeer isin moras hotu. Ah, ne'e tanba toba demais liu ona, tanba ita-nia isin la simu ona tanba ita liu tiha ona oras, oras naruk ita toba, entaun toba tiha ona la mehi tan. La mehi tan, toba saugati de'it toba, tarik wes la mehi. Loos. Dala ruma toba barak mehi, aku kurang ya bater. Oh, ini, oh, hadeer tiha ona, he, barak karik mehi ona. Promove leva para dehan toba ne'e tanba de'it karik mehi ne'e. Oinsá glow up ne'e jerál loos, ita bele dehan. Bele mós pergunta, oinsá glow up? Ka saida mak glow up? Ka hatene ne'e ka lae? Oinsá liafuan glow up ne'e? Glow up ne'e sebetulnya ita halo perbedaan husi uluk ho agora, iha perubahan. Iya. Entaun agora husu perbedaan Raul nia uluk ho agora iha ka lae? Iya. Saida, saida, tapi ita. Barak loos uluk ne'e, ya, toba terlambat, depois, ya, ita toba la teratur hanesan ita-nia pori-pori ka saida. Iya. Borbulhos. Borbulhos. Sin, sin. Acne. Agora uluk ne'e barak loos, agora komesa menus ona. Agora komesa menus. Han mós mina ne'e, mina, han mós oke, han menus uitoan. Uluk, uluk han barak ne'e mina mohu. Mina mare. Mina mohu. Tein hotu, tein hotu, mina restu haree la iha. Tein hotu, mina restu la iha. Ah, baibain han saida? Ah, ohin kebetulan ohin mai ne'e han sé, talas, talas dan ho fehuk. Oh, wow. Oke, lori mós lae. Maksudnya, saya masih muda. Mas, tanba saida mak be gosta han talas ho ita-nia produtu lokál, sá tan? Tanba desde, mama haruka ka? Lae, desde uluk kedas, kalau sai ba fatin ruma, kalau ba viajen, mai sempre hola, dadeer, dadeer sempre matabixu hanesan. Dadeer, matabixu sempre be produtu lokál. Sin, karik, iya, karik, iya, karik, bele, bele, prepara hanesan menu ba semana ida, por ezemplu, aban han saida, han saida. Depois, se la iha, bele han internasionál. Ah, entaun, loos, maun Joel, Raul, ho Yeyen. Ida-ne'e mak horibainhira ita ko'alia semana kotuk episódiu 11 kona-ba hahán mak ita-nia identidade. Ne'e, viewers, Raul de'it bele halo saida de'it ne'e, halo diferensa, oinsá nia prosesu ka dalan glow up ne'e. Husi uluk ho agora, nia hatete ona nia esperiénsia, nia dehan uluk ne'e ha'u ladún toba sedu, agora ha'u hanesan ne'e, nia sente nia mudansa. Jadi iha hahán ne'e, tanba semana kotuk ita ko'alia kona-ba hahán. No, ita-nia podcast ne'e kan ita dehan, ita hakarak hasai koñesimentu iha hahán ne'ebé mak riku ho nutritivu, ne'ebé mak halo ita-nia mentál no isin saudavel. Tudo isso não, sim, mas Yeyen, oinsá? Glow up mak hanesan kona-ba isin-lolon sih. Oke, lalu tidak nih, udah, ema didik nia opiniaun hanesan. Ya. Balu kan hakarak mutin to, maibé la mutin. Ya, maibé, ya, maksudnya. Ema ne'e glow up ne'e tenke mutin ka, iha parte fuuk ka isin. Sin. Gen Z hotu-hotu hakarak loos dehan hatene de'it glow up ne'e husi liur de'it. Mas lae, afinál ita iha maneira barak loos. Maneira oin-oin to'o sana, ida maka inklui maka ita-nia hahán, ita halo ezersísiu sira-ne'e. Ida-ne'e mak ita ko'alia ba GUers atu hatene glow up ne'e, ita fahe koñesimentu katak iha dalan oin-oin loos. Imi nonton ka lae? Iha be epizódiu 2 kona-ba mana Debbie nia istória. Haree, haree. Ya, buat rua be, Ralph foti ne'ebá, aprende ne'ebá. Esforsu ne'e ita haree. Esforsu ne'e. Estraordináriu. Estraordináriu. Ya. Hanesan Puan duni. Mezmu nia hasoru problema, sin, família nian, maibé nia nafatin atu esforsu. Luta, ya. Iha mana Debbie nian ne'e, haree nia esforsu ne'e sih. Nia la nunka mais takut atu sala. Sala maibé halo nafatin. Oke. Ohin kan imi rua hatete dehan glow up ne'e ita halo hanesan diferensa husi ita-nia an de'it uluk ho agora to. Agora ha'u hakarak hatete imi rua nia glow up saida-saida, maksudnya agora daudaun. Imi sente hanesan, ih, ha'u transformasaun, ha'u halo transformasaun ona. La'ós transforma ema hotu-hotu, la transforma ha'u-nia an. Por ezemplu, hanesan mentál. Ha'u uluk hanesan ha'u hakarak mutin. Hakarak mutin. Mutin hanesan ne'e maibé la cukup ba, hakarak mutin. Mutin tan. Oke, entaun dala iha ona maneira oinsá? Iha maneira atu hakarak, maneira iha ka lae? Iha. Iha. Uza sabaun. Mas uza sabaun ida foin agora kan virál loos to. Oke. Naran Alpamar ne'e. Ah, iya, iya. Atu endorse fali. Endorse. Ne'e agora, sin, ha'u haree hanesan la ona agora. Agora hanesan ladún. Ladún. Hanesan, tanba saida, tanba saida? Konta de'it esperiénsia de'it. Maksudnya, buat sira-ne'e kan hanesan buat ida karik memang hanesan bele tanis, maibé kan tenke forsa hodi hasoru buat sira-ne'e. Entaun forsa ne'e mai husi ne'ebé, lae ka? Forsa mai husi ita-nia an. Hanesan ne'ebé, saida maksudnya? Tuur han ka, reza ka, saida tan? Hanesan liuhusi orasaun ha'u forsa. Oh. Ha'u hanesan letra, lirik fali. Liuhusi orasaun ha'u forsa. Agora Raul? Mudansa ne'e iha, ya, uitoan-uitoan iha. Uluk ne'e, pokoknya uluk ne'e aat liu. Agora mak iha hadi'a an uitoan. Só ke oin ne'e, ita kuidadu beibeik, dala ruma ita la sengaja sempre, iha buat ruma sempre kona oin. Dala ruma ita sona mina, horibainhira sona ikan la konsege, sees mina mai, sees la biban kona oin sira. Tangis la hetan, oh. Depois ema liafuan mai mós tangis la hetan. Buat ida kona-ba oin ne'e sempre, iha, ita book an kois ema balu ita buka oin. Sin, sin. Dala ruma eskola ita tuur oin bosok kan, oi. Alunus ne'ebá, halo fin so hatene hanesan ne'e. Oh, balu hatene. Oh, iya, iya, maksudnya, ne'e, ita relate hotu sih, balu hatete ita hanesan so matenek ka. Entaun, jadi, ita laran hanesan, labele hanesan overthinking, overthinking sente to, hanesan hanoin barak. Sin. Kalau toba la di'ak ne'e la'ós tanba dehan, toba la di'ak la'ós tanba dehan hakarak duni atu hadeer lae, tanba dala ruma problema iha duni to. Sin. Entah itu ida problema doben ka, problema família ka, buat oin. Jadi senyum-senyum. Ya, karena ida-ne'e mak hanesan ita husu ona sira-nia esperiénsia loos ka lae. Ya, ha'u pesoalmente, depois hanesan ita mak, ita rua mak lori programa ne'e, depois husi epizódiu primeiru to'o mai iha, to'o mai iha epizódiu 10, agora to'o mai 12. Primeiru mak ne'e, halo ita sai hanesan ita expert iha área, klaru, kona-ba, ita tenke buka hatene kona-ba nutrisaun, ita tenke hatene buka kona-ba hahán ka, ou maneira oinsá mak ita bele moris saudavel. Halo, ha'u haree fali ba kotuk, ih, ha'u uluk hanesan moris hanesan, deskulpa, mas hanesan paradu loos. Halo, ita arrepende mas liu tiha ona. Entaun, saida mak ita tenke halo agora mak ne'e. Ita tenke muda duni. Hanesan baibain ha'u sempre dehan katak ita xoke moru, mas xoke ona, ita-nia konsisténsia sira tenke mai husi ita-nia an, ita hakarak atu, se ki'ik de'it, se ha'u toba tarde karik, keta mantein toba tarde. Oh, se lae, ema seluk toba sedu, nia hadeer sedu tiha, oh hela, nia bá tiha. Ne'ebé buat ki'ik sira-ne'e ita tenke, mezmu difisil duni. Liuliu agora, tentasaun barak husi telemóvel, husi ita scroll, scroll, hakfodak tuku 2 tiha ne'e, favór ida. Tentasaun husi nia. Ita presiza, la iha ona agora, hamutuk tiha ona ho ha'u, entaun la iha problema. Sambil dala ruma iha kolega barak masih dúvida solo hahán, ita-nia hahán, ita-nia identidade. Maksudnya, ita-nia hahán, ita-nia identidade mak hanusá, oke, no oinsá mak ita atu hatene ita hahán ne'e mak sai hanesan ita-nia identidade. Ema sira ne'ebé gosta trip, nia la'o ba munisípiu-munisípiu sira, nia hatene katak, oh, munisípiu ida-ne'e kona-ba ida-ne'e, hanesan Viqueque dehan saida tan ona. Hakmeri. Hakmeri, depois rotok, rotok, buat sira. Entaun, ema balu bele hatene husi, por ezemplu, husi ami, ha'u husi Bobonaro liuliu iha Marobo. Iha koto ida, iha koto ida ne'ebé mak iha koto ne'e hanesan nia fizikamente nia halo La hanesan ka? La hanesan koto baibain? La, nia boot. Ema dala ruma nia kulit ka kona ita, ita sente katar. Ita bele da'an, no ita bele han. Maibé ha'u la hatene ninia nutrisaun ne'e to'o iha ne'ebé, maibé iha ne'ebá sai hanesan identidade. Maroba nian ka? Maroba nian. Nia prosesu ne'e mak hanesan atu da'an ne'e mak kleur uitoan. Gasta bee barak, ai barak, entaun ema sempre bá te'in iha fatin ne'ebé mak hanesan ai-laran sira, inan sira ne'ebá sempre bá te'in. Entaun ida-ne'e sai identidade. Depois hanesan husi ne'ebé? Husi Ermera. Husi Ermera. Depois bele halo took, buka husi tuir took iha apá sira, amá sira, avó sira, husi tuir took husi imi-nia suku ka, husi aldeia balu, iha hahán ne'ebé mak bele sai identidade. Kada munisípiu ne'e keta identidade ida ita nasaun ne'e, ne'e hatudu duni Timor nia identidade. Hatudu Timor nia identidade ne'e. Kuandu husu dehan hahán identidade, maun sá, ha'u-nia hanoin langsung ha'u dehan talas ho fehuk. Ha'u lembra primeiru mak ida-ne'e. Ya, maibé ha'u lembra primeiru mak ida-ne'e. Maun Joel dehan koto ne'e haree fali ba iha munisípiu. Ya, kuandu rona dehan hahán mak ita-nia identidade, ha'u lembra saida? Lembra hanesan sih. Talas fehuk. Talas fehuk sira-ne'e to. Entaun ida-ne'e mak ita hatudu hela valór da identidade hahán ne'e. Mak ida-ne'e ita-nia produtu lokál talas fehuk sira-ne'e batar. Maibé ho maneira ida ita te'in ne'e mak diferente. Kada munisípiu kan la hanesan to. La hanesan. Ida ho ninia maneira. Balu kahur husi batar ikis ka, batar ikis, ho foos ikis, ai-dila funan, ai-dila tahan, afin tahan, sira mix hotu. Ne'e kan buat hanesan halo inovasaun, ya. Depende, ita dehan ke matenek, depois bele halo inovasaun ba. Balu halo inovasaun ke tempu modernu. Balu desde uluk kera sira mantein, hanesan ne'e duni. Ya, mas ita ko'alia, iha mós, ida agora importante relate to, ita feto. Liuliu iha be sira tana, iha be feto nia saúde mentál, períodu, feto nia karreira, ida-ne'e mós importante loos tanba. Ida-ne'e epizódiu ida-ne'e mak hanesan, ya, viewers, views maka'as, tanba ida-ne'e sensitivu para atu ko'alia, maibé iha momentu ne'e, ita ko'alia, ita hakarak atu foti, ita speak up, atu nune'e liuliu ita fó hanoin ba ita-nia alin feto sira. Tanba ida-ne'e mak agora related. Loos. Ita feto agora sira. Mane balu sira hatene, mane maluk balu, maluk mane. Balu sira hatene, no, moe loos atu ko'alia kona-ba temi dehan feto nia be fulan, kada fulan, menstruasaun ne'e. Hanesan fali, buat ne'e buat foun ida, no, buat ne'e sira, dehan hanesan. Tenke subar ka, lae, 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 lae. Loos. Ita tenke, ita dehan, ita iha limitasaun atu, iha buat ne'ebé mak bele ko'alia, no, no, bele. Mas sira-ne'e ne'e, ita ninia transformasaun fíziku ne'ebé mak naturalmente. Ba mane karik mak dehan saida, dehan mehi bokon. Mimpi basah, agora feto iha menstruasaun. Ida-ne'e mesti ita ko'alia. Mens mai ne'e, oi, mutu sira la di'ak, ami feto sira la hatene, Raul nia feto nia ka lae, mas kolega sira doben. Ya, maun Joel, maun Joel tenke hatene. Ya, klaru, ha'u hatene. Ami, ya, sira, kuandu kada fulan ne'e, ai, ami, mood loos mentál mak troka, ami-nia fíziku ida mak kabun, ida mak kabun moras to. Ai. Ida-ne'e tiha ona, depois, mak kalau falta tan la kuida nia hahán. Fulan mai ne'e, hahán ida be fó enerjia ne'e iha. Iha ema dehan iha iron, iha iron barak. Ai hahán ne'ebé mak ferru, ferru. Zat besi. Ida-ne'ebé mak, hatene ka lae hahán ida zat besi iha. Seidauk. Ya, dala ruma ai-han sira-ne'e saida hela, só ke dala ruma nia termu ne'e mak. Nia termu ne'e mak aas liu. Ita dala ruma hahán ne'e ba festa hahán. Sira na'an aten. Na'an aten hatene to? Hatene. Loos ema nia aten. Na'an aten. Kuandu mens mai labele han ai-manas. Ai-manas. Hemu bee malirin. Koñesimentu ne'ebé ita hetan husi ema espesialista sira hatete dehan kafé ida, ai-manas, ho tan bee malirin ne'e, iha tempu de ita menstruasaun labele. Tanba sira mak dala ruma ita obriga hela, dala ruma ita-nia kabun moras ne'e, tanba ita konsumu hela be ai-manas, iha tempu menstruasaun mai, entaun, maski ita dehan ita toman ona, mas nia sei be, hanesan hamutuk, hamutuk ne'e to'o loron ida agora ita kous ka, ita tuur ahi dala ruma foin iha buat ruma moras ona ba. Mas ne'ebé kuandu rekomenda dehan, agora ha'u rekomenda fali ida ne'ebé atu halo ita be, iha enerjia nafatin, iha tempu menstruasaun mai ne'e, ida mak na'an aten ne'e, ita kuandu be mens mai, ita sente sekolah, ita konsumu na'an aten. Ya, ho tan ida tan mak be tofu, tahu, tahu. Tahu. Tahu ne'e. Ya, Raul tenke hatene para feto nia uma ka doben tenke hatene la ba. Tanba kuidadu ne'e, kuidadu ita-nia an ne'e, sin, responsabilidade feto kuidadu nia an duni. Mas hanesan parseiru ka biin ka maun ka ne'e mós tenke kontribui, kontribui. Tanba imi mak futuru nasaun ida-ne'e nian, entaun tenke, buat ida, ita temi futuru, futuru, mas se ema ida-idak la kontribui ho kuidadu an. Di'ak, señór. Entaun, ida-ne'e sei la fó impaktu pozitivu ba iha nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e povu doben. Povu doben. Hili ha'u. Hili ita-boot hanesan prezidente saida. Entaun, ita halo impaktu ne'ebé ki'ik, maibé nia fó boot, ne'ebé dudu. Sabe, ne'e? Lae, ita fahe ne'e buat la'ós be buat hi'it todan ida. Mas kuandu ema hotu-hotu asesu, ema hotu-hotu halo mudansa mentalidade, mudansa mentalidade, mudansa fíziku, ne'e transformasaun be boot loos. Ita hakarak atu husu sira-nia komentáriu ikus, yes, ne'e. Ikus nian. Ou mensajen ka. Oinsá bele glow up ne'e, ita tenke muda ita-nia an ne'e agora kedas. Ita hein aban ne'e orsida, aban, aban, aban ne'e orsida. Ne'e la sai ne'e. Buat ne'ebé ita hakarak halo, halo kedas. Buat ne'ebé ita la hatene, asa ita labele karik, ita prevene, halo uitoan-uitoan. Oh. Nanti ita toman tiha, sin. Asa impaktu negativu sira-ne'e, sin, ita tenke redús. Redús. Baibain, tanba sá biasa ema dehan tenke hadeer sedu ne'e penting. Apa? Agora, baibain ha'u-nia pai ko'alia hanesan ne'e. Ita hakarak hola modo fresku iha dadeer, hakarak hola modo fresku, ita tenke hadeer sedu para bá merkadu hola buat modo ne'ebé mak fresku. Ita hadeer terlambat, ita bá ne'e, ita hetan modo ne'ebé mak namlaik. Namlaik. Oh. Mehi ruma. Mehi ne'e ya, grasas a Deus, ita tuir de'it. Buat ne'ebé ita hetan, oke. Karik mós ha'u hakarak mehi ne'e, hakarak iha servisu ne'ebé mak. Ya, fó saláriu ne'ebé mak pas ona, aban-bainrua ita forma família, ita mós bele sustenta sira. Depois ho fíziku ne'ebé mak di'ak, tanba iha saúde, saúde iha fin, ita bele halo buat hotu. Loos. Importante liu mak iha mental. Sin. Kadang kan iha balu hanesan haree hanesan ema ne'ebé ke liu ita to. Mesti hanesan overthinking sempre hanesan. Insecure. Iya, ema balu sin. Iya, iya. Maibé labele patah semangat sih, nafatin. Se karik ó hakarak hanesan nia, maibé ó la hanesan nia. Oh. Maibé ó tenke Ó la esforsu, ó la esforsu, sin. Iya. Sin. Maibé ita ema ida-idak kan iha ninia to. Iya, iya. Ninia saida karik? Maksudnya, iya. Ninia target, iya, ya? Karakter rasik. Karakter rasik. Ema ida-idak espesiál. Sin. Depois karik nia hakarak hanesan, maibé maibé la hanesan. Maksudnya, nia la to'o ne'ebá, maibé nia tenke esforsu nia para nune'e liu tiha ida ne'ebé mak nia hakarak. Oh, liu di'ak liután loos ka lae? Iya, iya, liu di'ak. Ne'e mak dehan glow up, makasih tiha. Tanba agora ne'e kan fasil loos ita asesu informasaun, por ezemplu, ko'alia kona-ba body strong ka, ema balu hakarak target isin hanesan six pack, buat sira-ne'e. Entaun, se ita halo di'ak liu nia, ita-nia role model ne'e, nia di'ak liu. Ema ida-idak nia karakter, no ita ema hotu-hotu espesiál. Wah. Buat ne'ebé importante maka, nafatin hadam ita-nia an, liuhusi hahán sira, liuhusi ita-nia karakter, atitude komunika ba malu. Depois, tenke hasa'e koñesimentu durante ita sei eziste iha mundu. Ih, hanesan interesante. Wah. Se asiste hotu ita rai ita telemóvel, ne'e sei la muda ita. Entaun, asiste hotu, buat saida de'it kona-ba glow up, halo sai realidade. Labele iha de'it, haree de'it, ui, views maka'as, ui, Abin Carla bonita hanesan ne'e ne'e, Manjur katuas hanesan ne'e ne'e, ne'e labele. Tenke halo informasaun sira-ne'e sai ba realidade. Ita atu triste tanba ita-nia episódiu ida-ne'e mak ikus. Iha season 1. Season primeiru. Iha sesaun. Iha season primeiru, no ita espera atu kontinuasaun husi podcast Glow Up ne'e iha season 2. Hahán saudavel, moris saudavel. Cut, cut, TikTok. Tau entrega betul. Entaun, atu taka keta haluha Saida? Ita-nia símbolu. Oke. Viewers sira iha uma ne'ebé de'it ita-boot sira asiste, obrigada barak tanba asiste ona husi, sei fiél asiste husi episódiu primeiru to'o iha 12. Entaun, ha'u konvida ita liafuan májiku mak one, four, two. Mai ita glow up from inside out. Bye, obrigada. Obrigada. See you in next season. Liafuan májiku mak one, four, two. Mai ita glow up from inside out. Hamutuk ho ha'u, Carla Danieli. No imi-nia Joel Mafo. Dala ida tan, ha'u hakarak agradese ba viewers sira ne'ebé maka asiste ona podcast ida-ne'e husi episódiu ida to'o 12. Ita mós hakarak atu agradese ba ita-nia bainaka sira ne'ebé mak prezensa ona iha podcast ida-ne'e. Ne'ebé mak fahe sira-nia esperiénsia, fahe sira-nia glow up, fahe sira-nia nabilan ba Timor-Leste. Espesiál mós ba ita-nia kru, No ekipa ne'ebé mak prodús ona programa ida-ne'e. Ba ema hotu-hotu ne'ebé mak halo ona transformasaun, ne'ebé mak hetan inspira husi Glow Up Podcast. Ya. No keta haluha atu share nafatin. Oh. Ita espera, ita sama iha season 2. Glow up from inside out. See you next time. Programa ne'e realiza husi WFP no hetan apoiu husi KOICA. Produsaun Monzo Video Works.